Cześć, witam wszystkich serdecznie w drugim odcinku LSD ADHD Fun Crew, czyli jazda motocyklem z dzieciakami, z wszystkimi kumplami, ponieważ jak widać na załączonym obrazku Filip ma seryjną oponę w swoim MRF-ie, która się skończyła, szczególnie na dojazdach, na środku. Kilka kostek jest już pourywanych, no i przyszedł czas na to, żeby te koło wymienić. Właśnie dziś przyszła nam nowa opona. Dla Filipa zamówiłem całkiem fajną oponę. Jest to Pirelli Scorpion MX, średnia mieszanka, średnio twarda mieszanka. Będziemy tą oponę montować u wulkanizatora i co? No i obejrzyjcie, jak nam przebiegała praca. Koło mamy już zdemontowane, więc jedziemy do wulkanizatora. Wanna stay in the sun where I find I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes. Yeah, I think about the end, just wait. No jak widać na obrazku załączonym, Filipa motor jest gotowy. Nowa opona siedzi, łańcuch posmarowany, napięty, hamulec sprawdzony. Pitbike MRF Filipa jest gotowy do jazdy. I'm free to Zane, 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 I'm free to Zane.